Тӗп хулари 6-мӗш вӑтам шкул ҫак кунсенче 80 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Халӗ вӑл граждан вӑрҫин ҫар пуҫӗ Василий Чапаев ячӗпе хисепленсе тӑрать. Шкул юбилейне пӗрле паллӑ тума кунтан вӗренсе тухнисемпе педагогика ӗҫӗн ветеранӗсем, шкулшӑн тунсӑхланӑ ентешсем, ҫамрӑк ӑрӑва тарӑн пӗлӳ парассишӗн ырми-канми вӑй хуракансем пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнчӗҫ. Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ шкул Чапаев урамӗнче вырнаҫнӑ. Халӗ унта 1200 ытла ача вӗренет. 70-е яхӑн вӗрентекен кунсерен вӗсене тарӑн пӗлӳ парассишӗн ырми-канми тӑрӑшать. Туслӑ йыша Надежда Макарова директор ертсе пырать. 80 ҫул сахал та мар, нумай та мар. Хӑй ӗмӗрӗнче 6-мӗш вӑтам шкул ҫӗршер ачана вӗрентсе кӑларнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ паян ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ӗҫлесе пурӑнать. Ҫапах та вӑхӑт тупса Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче иртнӗ уява тулли кӑмӑлпа пуҫтарӑнчӗ. Паян пирӗн питӗ пысӑк уяв. Шкул 80 ҫул тултарать. Эпӗ ку шкулта 21-мӗш ҫул ӗҫлетӗп. Ырӑ ҫынсем, пирӗн вӗрентекенӗмсем пилленипе эпир кунта нумай-нумай ҫул ӗҫлетпӗр. Пирӗн шкултан питӗ нумай паллӑ ҫын вӗренсе тухнӑ. Пӗрремӗш эпӗ каларӑм ӗнтӗ, Илле Юрьев чӑваш символикине йӗркеленӗ вӑл. Эпир унпа питӗ мухтанатпӑр. Хӑй вӑхӑтӗнче педагогика ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, профессор, ҫыравҫӑ, куҫаруҫӑ Геннадий Волков та асӑннӑ шкулта тӑрӑшнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче 6-мӗш вӑтам шкул тӗп хулари ҫамрӑксемшӗн, таврара пурӑнакансемшӗн чӑн-чӑн пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ пулса тӑнӑ. Паллах, никам та уява пушӑ алӑпа килмен. Кашниех асӑнмалӑх парне парса шкула саламларӗ, ӑшӑ сӑмах каларӗ. Уявра чылайчченех хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ янрарӗ. Юбилее килнисем пӗр-пӗринпе нумайччен калаҫрӗҫ, иртнине аса илчӗҫ. Тепӗр 5 ҫултан шкулӑн черетлӗ уявне пуҫтарӑнма калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.